Teala'ykum rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون यकीनन मोमिन कामयाब हो गए. Şüphesiz müminler başarıya ulaştılar. Onlar namazlarında huşu ederler, kibarlık gösterirler. Bu ayetlerden birinci ayette Yüce Allah kad aflahal mu'minun diyerek müminlerin başarının kesin bir müjdesini vermiştir. Fakat hangi müminler? Onların birçok şartları diğer ayetlerde beyan edilmiştir. Bu şartlarla onlar hayatını geçiren müminler aslında felaha, başarıya ulaşırlar. Bu şartlardan yahut bu vasıflardan ki bir müminin bu vasıfları mutlaka olmalı. Birinci vasıf şudur: onlar fil ahirete fi salatihim haşiun. Birinci vasıf budur. Kendi namazlarında huşu ederler. Huşu gösterirler. Genel mana haşin budur. Namazda ağlayanlar. Fakat bunun başka anlamları dahi vardır. Onlar ve bütün manalar tamamlanmadıkça bir müminin gerçek durumu söz konusu olmaz. Mana şudur ki son derece huşu göstermek, kendisini çok küçük düşürmek, kendi nefsini yok etmek, tezellül göstermesi, kendisini küçük göstermek için çaba sarf etmek, gözlerini alçak tutmak, sesini alçak tutmak. Bakınız, bir tek kelimede gerçek müminin namazı ve ibadetinin ne kadar güzel bir haritası çizilmiştir. Ve hangi insan Allah-u Teala'nın önünde kendi ibadetinin böyle bir yüksek seviyesine ulaşmak için eğilirse, kendi
kibarlığını son derece ulaştıran olursa, kendi nefsini Allah-u Teala'nın rızası uğruna yok eden olursa ve diğer beyan edilen vasıfların hepsini benimseyen olursa, o zaman o bir tarafta Allah-u Teala'ya yaklaşacak, diğer tarafta şuna dahi dikkat edecek: ben Allah-u Teala'nın hakkını vermek ile birlikte Allah-u Teala'nın emrine göre insanların hakkını da vermeliyim. Ve ondan sonra bu namazlar onun dünyadaki muamelelerini süsleyen dahi olacak. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi, o diyor ki kendi gözüne göre küçük, herkesten daha kendinizi küçük düşürün. Belki onun vasıtasıyla Allah-u Teala'nın kapısına girersiniz. Böyle bir resim olmaya çalışacak ve böyle olmaya çalışmakla kendi bencilliğini ve nefsinin büyüklüğünden serbest kalarak kendi dünyadaki muamelelerini dahi süsleyecek ve süslemeye çalışacak. Hayadan dolayı gözlerini alçak tutarak yalnız namazda değil, aksine genel günlük hayatta da ona amel ederek toplumun birçok kötülüklerinden korunacak yahut korunmaya çalışacak. Kendi sesini alçaltacak. Nasıl ibadet ile olarak bunun idrakını, anlamını öğrenirse, aynı şekilde günlük işlerinde dahi gürültü yapmayacak, kavga etmeyecek, bunlardan korunacak ve korunmaya çalışacak. Kısacası birçok kötülüğün ki günlük hayatıyla alakaları vardır. Onlara dahi bir mümin kendi namazlarında ve ibadetlerinde bunları sona erdirir. Dünyadaki kötülükleri. Allah-u Teala der ki bu namazları ve kendileri üzerinde böyle etki yaratanlar başarıya ulaştılar. Bir tercüme bu yapılmıştır. Başarıya ulaştılar. Fakat bu başarının çok geniş anlamı vardır. Bu nasıl başarıya ulaşılır? Lügatta bunun anlamı şudur: kolaylık sağlamak, genişliğin elde edilmesi, arzunun tamamlanması, korunması, iyi ve müstakil olarak mutluluğun kalması, hayatın nimetlerinin ele geçirilmesi. Demek ki hayır yapanlar hangi şekillerde istifade edenlerdir? Allah-u Teala'nın rızası uğruna bu hayrı işlerler. Yahut Allah-u Teala hangi şekillerde onlara lütfeder? Bütün bunlar insan düşüncesinin üstündedir bunlar. Ve bu lütufları elde etmek için bir mümin için ilk adım ve çok önemli adım namazlarda huşu yaratmak olarak beyan edilmiştir Yüce Allah tarafından. Bunları elde etmek için ibadet etmek beyan edilmiştir. Aciz, bazı dünyadaki insanlar dahi bazen aciz olurlar, gösterirler acizlarını, kibarlıklarını. Eğer ağlamak söz konusuysa bazı maddi insanlar dahi küçük şeylerden dolayı ağlarlar. O kadar öyle ki insan hayret içinde kalır. Öyle yerlerde ki onların maddi çıkarları etkileniyorsa orada ağlamaya başlıyorlar. En küçük yere dahi küçük düşmeye dahi razı olurlar. Gelip geçici olarak kendi hislerini gösterirler.
bazı durumları görerek, insanların durumunu görerek merhamet söz konusu olur. Yahut acı durumlarını görerek onlarda son derece hissi bir durum söz konusu olur. Ancak bütün bunlar ya kendi çıkarları için olur yahut da gösteriş için olur. Yahut gelip geçici bir his için olur. Allah-u Teala'nın rızası için olmaz. Allah-u Teala'nın rızasını elde eden bu zahiri sözlerden, zahiri işlerden çok uzak olur. Dünyadaki insanların hissi durumları hakkında yahut zahiri ve gelip geçici ağlamayı gösterenler konusunda Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir yerde şöyle beyan etmiştir. Birçok fakir ben gördüm kendi gözlerimle. Ve aynı şekilde birçok insanı dahi gördüm. Onlar acı bir şiir okununca yahut acı bir manzarayı görünce yahut acı verici bir hikayeyi dinleyince hemen gözlerinden yaşlar düşer. Nasıl ki bulutlardan yağmur düşüyorsa ve insan o kadar çabuk olur ki birdenbire yağmur yağmaya başlar ve insanlar dışarıda ise oradan ıslanmadan eve dahi geri dönemezler. Aynı şekilde diyor ki ben gördüm bunları fakat ben kendi şehadetimle şehadet ediyorum kendim. Bu gibi insanları ben hilebaz gördüm ve çok hilekar olurlar bunlar. Ve o kadar pis tabiatlı ve çok yaramaz insanlar olurlar ki onların ağırlayışlarını ve huşu ve huzu durumunu görünce ben kerahat görüyorum, tiksiniyorum ki bir mecliste o kadar ağırlayış söz konusu olsun bir mecliste. Yani böyle insanlar dahi olurlar. Onların bazı manzaralarını görünce insanların yaşları akıyor. Fakat bu gelip geçici bir his olur. Ya çıkarları olursa o zaman bu durum söz konusu, kendi çıkarları olmasa böyle bir durum söz konusu olmaz. Eğer kendi çıkarları yoksa bu his asla doğmayacak. Onu göremezsiniz. Fakat kendi çıkarları olursa o zaman zulüm etmekten dahi vazgeçmez. Ve asla bir ağırlayış söz konusu olmaz. Yahut bazı diğer kötülükler olur. Allah-u Teala'nın sevmediği yahut namazlar ve ibadetler yalnız gösteriş için olur. Durum böyle olunca kad aflahal mu'minun zümresine onlar nasıl girebilirler? Hz. Halifetul Mesih ikinci halife diyor ki birinci halife radıyallahu anh bir zatın hikayesini anlatıyordu. Birkaç sene camide namaz kıldı. Hiç aksatmadan ki insanlar kendisini methetsinler. Fakat Allah-u Teala onun eski bir hayırından dolayı insanların kalbinde onun hakkında şu sözü koydu. Herkes ona münafık derdi. İstiyordu ki insanlar kendisini methetsinler. Fakat insanlar kendisini münafık demeye başladılar. Sonunda bir gün aklına geldi. O kadar benim hayatım zayici gitti. Hiçbirisi bana salih demedi. Eğer Allah için ibadet etseydim Allah-u Teala razı olurdu en azından. Bu düşünce o kadar kuvvetli bir şekilde aklına geldi ki hemen ormana gitti. Ağladı ve dua etti ve tövbe etti ve söz verdi. Ya Rabbi ben yalnız senin rızan için ibadet edeceğim bundan böyle. Geri dönünce Allah-u Teala insanın kalbine koydu. Bu zat çok salih bir insandır. Fakat kim bilir niye insanlar onun adını kötüye çıkarttılar. Çocuklar ve büyükler hepsi onu methetmeye başladılar. Bu zat Yüce Allah'a şükür etti.
Ya Rabbi, yalnız bir gün senin rızan için namaz kıldım ve onun neticesi şu oldu ki insanlar beni methetmeye başladılar. Şimdi bakın, his doğar doğmaz o Allah-u Teala'nın rızası uğruna kendi ibadetlerini yapmaya başladı. Allah-u Teala dahi razı oldu. Yani ibadet onun için yapılıyordu. Ve arzusu olmadan, bir arzusu baki kalmadı ki insanlar beni methetmesinler ve büyük saysınlar. Fakat buna rağmen insanlar kendisine demeye başladılar ki eskiden arzu ettiği şekilde methettiler kendisini. Büyük demeye başladılar. Eskiden arzusu vardı fakat başarıya ulaşamadı istediği halde. Şimdi durum tersi oldu fakat insanlar demeye başladılar ki bu büyüktür. Sonra bundan şu da iyi anlaşılıyor ki Yüce Allah bazı eski hayırlara değer vererek bir insan için hayırlı durum söz konusu eder. Anlattı ki Allah-u Teala'nın eski bir hayırını benimsedi. Bunun anlamı şudur ki o hayırdan dolayı insanların söylemesi üzerine dahi hissi uyandı. İnsanlar kendisine münafık diyorlardı. Onun islaha mucib oldu. Ve bu boşu boşuna olmadı. Aksine söylediğim gibi Yüce Allah onun eski bir hayırını benimsedi, sevdi. Ve ondan dolayı Allah-u Teala öyle malzeme haratta durum söz konusu etti ki onun ibadeti Allah-u Teala'nın rızası uğruna oldu. Ve Allah-u Teala bizzat kendisini ıslah etmek istiyordu. Onun için Allah-u Teala'nın söylemesi üzerine onun hissi uyandı. Ve ikincisi şu ki insanların kalbinde şunu koydu. Bu münafıktır. Allah-u Teala istemiyordu ki insanlar kendisini methetsinler ve bundan dolayı o yanlış bir şekilde bencil olsun ve fazla günaha girsin. Allah-u Teala ıslah istiyordu. Eski hayırından dolayı onun ıslahı için durum söz konusu etti. Ve felaha ulaşanlardan oldu. Demek ki bazen eskiden yapılmış olan hayır sonradaki günahlar olmalarına rağmen insanı kötü sonuca ulaşmaktan korumaya engelliyorlar ve koruyorlar ve insan felaha başarıya ulaşanlardan olabiliyor. Ve bu Allah-u Teala'nın Rahman oluşunun bir tecellisidir. Allah-u Teala ıslah etmek isterse böyle ıslah yapar. Ancak Allah-u Teala burada kesin felahın garantisini bazı insanlara vermiştir. Onlar kendisinden feyiz bulmaya çalışanlar olurlar. Ve onun ilk şartı namazlarda ve ibadetlerde huşudur. Allah-u Teala'nın uğruna halis bir şekilde huşu edilsin. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu konuyu beyan ederek müminin bu durumunu insanın doğuşunun değişik devirlerine benzetmiştir ve beyan etmiştir. Onun ilk kısmını yani allazinahum fi salatihim haşiun ben onu ileri süreceğim. Bundan anlaşılıyor ki hiçbir hayır olarak kalmaz ve ibadet olarak müstakil bir şekilde ibadet olarak kalmaz. Ne zamana kadar insan Allah-u Teala'nın Rahim oluş sıfatına insan bağlı kalmadıkça onu elde etmeye çalışmasa onun ibadetleri ibadet sayılmaz. İnsan kendi ibadetini öyle bir şey zannetsin ki onu Allah-u Teala'ya yapışık kalmasının bir vasıtası olsun Allah-u Teala'nın lütfuyla. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki ilk mertebe müminin manevi varlığın huşu ve ağlayış ve ağlama ve yakınmadır.
ki zikri ilahi ile insana nasip olur. Ağlayış ve küçük ve aciz ve kibarlık ve bir çırpıntı ve bir yanma kendisinde yaratır ve kendi korku durumunu üzerine yaratır ve Allah-u Teala'ya doğru kalbi Allah-u Teala doğru eğil. kad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim haşiun ayeti kerimede bu beyan edilmiştir. Öyle müminler murada erdiler ki onlar kendi namazlarında ve her bir zikri ilahi de yalnız namaz değil her çeşit Allah-u Teala'nın zikrinde aciz olurlar ve kibar olurlar ve ağlarlar ve yanılma olur onların kalbinde ve çırpıntı olur ve coşku ile Rablerini zikrederler. Kısacası namazda ağlayan, huşu gösteren, diğer çeşit zikirlerde dahi, Allah'ın zikrinde dahi aynı durumu söz konusu eder üzerinde. Namazdaki durumu. Onu ben daha önce beyan etmiş bulunuyorum demin. Huşu kelimesinin değişik anlamlarını beyan ettiğim zaman vaad edilen Mesih Aleyhisselam diyor ki her çeşit ilahi zikrinde alçak olurlar onlar ve her çeşit zikir insan yürürken dahi zikri ilahi yapabilir. O zaman dahi aciz olabilir. Ve Allah'ın zikri olursa her amel ister günlük muamelelerin zikri olur, Allah-u Teala'nın zikrini gözlerinin önünde bulundurarak onun emirlerini hatırlayarak aciz ve korku durumu yaratır üzerine. Sonra vaad edilen Mesih Aleyhisselam diyor ki Kur'an-ı Kerim'e dikkat eden insanlar düşünsünler. Namazda huşu durumu manevi bir varlık için bir nutfe durumundadır ve nutfe gibi manevi olarak insan-ı kamilin bütün güçleri ve sıfatları ve bütün güzellikleri onda gizlidir. Söylediğim gibi insanın doğuşuna benzetmiştir. Onun misali beyan ediliyor burada. Nasıl nutfe bel suyu rahime giderek çocuk şeklinde doğar. Sonra kamil bir insanın bütün vasıflara sahip olur. Aynı şekilde huşu manevi ilerlemenin derecelerini kat ettirerek manevi bakımdan insanı tamamlar. Sonra der ki Mesih Muhammed Aleyhisselam nasıl nutfe tehlike durumundadır. Rahim ile alaka kurmadıkça o ana kadar zayi olabilir. Rahime girmedikçe ki orada Allah-u Teala'nın yasasına göre orada büyüyecek rahimde. Fakat oraya gitmeden önce tehlikededir. Aynı şekilde manevi varlığın bu huşu durumu tehlikeden boş değil. Ne zaman ki rahim Allah ile alakası kurulmadıkça unutmayalım Allah-u Teala'nın feyzi bir amel olmadan olursa o Rahman sıfatıyla olur. Nasıl Allah-u Teala yeryüzünde ve gökyüzünde ne yarattıysa yahut insanı da yarattıysa bütün bunlar Allah-u Teala'nın Rahman oluşunun feyzidir. Fakat bir amel ve ibadet ve mücahede ve riyazet ile olursa ona rahimiyet derler. Eğer amel söz konusu olursa arada. Dedi ki bu sünnetullah Allah'ın sünneti insan oğlu için caridir. Var olmaktadır. İnsan namaz ve ilahi zikrinde huşu durumunu benimserse o ana kadar rahim feyzi için kendisini haklı kılar.
Onun için nutfede ve manevi vücudun ilk mertebesinde ki huşu durumudur. Aradaki fark yalnız şudur ki nutfe rahiminin çekiciliğine muhtaç olur ve bu rahim Allah-u Teala'nın rahim oluşunun çekiciliğine muhtaç olur. Ve nutfe için mümkündür ki rahime çekiminden önce dahi zayi gidebilir. Aynı şekilde manevi varlık ilk mertebe için yani huşu durumu için mümkündür ki insan rahimin ile alaka kurmadan önce berbat olsun. Yalnız gösteriş için namazlar olur. Onlar Allah-u Teala ile alaka kurmadan, rahim Allah ile alaka kurmadan dahi berbat olurlar. Mesela birçok insan ilk durumda kendi namazlarında ağlarlar ve vecd ederler ve sloganlar atarlar ve Allah-u Teala'nın sevgisinde birçok çeşit delili gösterirler ve aşikane durumunu gösterirler. Ve adı Rahim olan Yüce Allah ile alakaları olmaz. Rahim olan Allah ile var olan alaka kurulmaz ve onun özel tecellisi ile kendisine doğru çekilmezler. Onun için onların bütün bu ağlayışları ve bu huşu durumları temelsiz olur. Ve birçok yerde onların adımı sarsılır. Hatta ilk durumundan dahi beter duruma girerler. Peygamberlerin biyetine girerek mürted olanlar dahi vardır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam zamanında dahi bazıları vardı. Doktor Abdülhakim'in zikri dahi vardı. Her şey olmasına rağmen, hayıra ulaşmasına rağmen kaydı ve dinden dahi oldu. Bu çok ilginç bir uyumdur. Nasıl uyum beden vücudun ilk mertebesidir ve rahimin çekiciliği ona yardım etmedikçe bir şey değil. Aynı şekilde huşu durumu manevi vücudun varlığının ilk derecesidir ve rahim olan Allah'ın çekiciliği kendisine yardım etmezse onun huşu durumu asla bir şey değil. Allah-u Teala'nın yardımı olursa, ona ulaşırsa, rahim ile alakası olursa o huşu başarıya ulaşacak, yoksa zahiri bir şekildedir. Birçok insan derler ki birçok ağladık ama istifade edemedik. Fakat kendi durumunu yoklamaları lazım. Diğer şartlarda söz konusu mudur değil midir? Onun için birçok binlerce insanı göreceksiniz. Onlar ömrünün herhangi bir durumunda huşudan lezzet duyarlar, vecd ederler ve ağlarlardı. Fakat sonra öyle bir lanete girdiler ki birdenbire nefsani duruma düştüler ve dünya arzularına bütün o durumu berbat ettiler. Bu korku yeridir. Bu huşu durumu rahim ile alaka kurmadan önce zayi olur. Ve rahim Allah-u Teala'nın çekiciliği bir iş yapmadan bu durum berbat olur ve yok olur. Onun için birisi iddia edemez ki onun ibadeti huşunun durumunun en yüksek mertebesine ulaştılar. Huşu daha önce de beyan ettiğim gibi bütün cüzleri kapsamaktadır. Ki bunun konusunda ben beyan etmiş bulunuyorum manasını beyan ederken. Bu cüzler bütünüyle aciz ve kibarlıkla eda edilirse Allah-u Teala'nın rahim oluşuyla alakalı olur. Bu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiği örnek. Burada bir insan bilmiyor ki rahim olan Allah'ın rahim oluşu ne zaman kendisini kabul ederek meyve verecek. Onun için durmadan bir çaba gereklidir. Nasıl zahiri manada insan bilmez ki ne zaman bir çocuk doğacak. Çocuk doğmaya ne zaman başlayacak? Hiç kimse onu bilmez. Aynı şekilde bazen rahime giderek nutfede bazı zaaflar söz konusu olur. Aynı şekilde bazen insan telefon kapatın diyor. Telefon çaldı. Kapatarak camiye gelin diyor. Ben izah ediyorum diyor Amirul Muminin. Dedi Mesih Maud Aleyhisselam
nutfenin örneğini ileri sürdü. Nasıl rahime giderek nutfede zaaflar söz konusu olur. Aynı şekilde bazen bu huşu durumu eğer kendisine meyve verirse de yahut meyve verirse o zaman yine içinde bazı kötülükler söz konusu olur. Büyüklük, bencillik, nasıl peygamberleri kabul ettikten sonra terk edenlerin durumu mesela kibirdir ki onları uzaklaştırır, peygamberlerden ayırır. O hayırlardan onları uzaklaştırır. Yüce Allah ile alakaları kalır. Ne zamana kadar Allah-u Teala'nın peygamberiyle alakaları olursa ve nerede bu alakayı terk ederlerse orada zillet ve sapıklığın kuyuna düşerler, çukuruna. Onun için daima Allah'ın korkusu gözlerimizin önünde olmalı. Onun rahim oluşunu elde etmek için çaba dahi sarf etmeliyiz. Onun lütuflarını talep etmeye devam etmeliyiz. Yüce Allah ile gerçek alaka kurmaya çalışmalıyız. Küçük çaba yahut bir iki duanın kabul edilişi yahut birkaç hayırlı rüyanın görmesi üzerine böbürlenmemeliyiz. Allah-u Teala hiçbir yerde dememiştir ki sizin birer ikişer duanın kabul edilmişi yahut birkaç doğru rüya görmesi Allah'lık yapacak sizi. Allah-u Teala'ya yaklaşanlar ve felaha uğraşanlar kendi acizlarını, kibarlıklarının sonuna ermelerine rağmen, lağıv boş işlerden korunmalarına rağmen, Allah yolunda çaba sarf etmelerine rağmen, kendi namuslarını korumalarına rağmen, kendi sözlerini tamamlamalarına rağmen, kendi ibadetlerinin hakkını vermelerine rağmen, kendi namazlarının hakkını vermelerine rağmen ve onları korumalarına rağmen sonunda yine de derler ki Ya Rabbi bize lütfet. Çünkü senin lütfun olmadan biz bir şey değiliz. Kısacası Allah-u Teala'nın lütfudur ki insanın çabasını Allah-u Teala'nın rahim oluşuna çekmek için yaptığı çabaları kabul eder. Rahim oluşunu çekmek çabası durmadan olursa Allah-u Teala'nın lütufları insana nasip olur ve Allah-u Teala'nın lütuflarından dolayı insan kabul edilir. Ve onun sonucu en iyi olur. Bu noktayı gerçek bir mümin daima gözlerinin önünde bulundurmalı. Allah-u Teala şüphesiz demiştir. Mümin felaha ulaştılar. Bu iş yapanlar. Fakat bu felahı hayatın parçası haline getirmek için her ilerleme ve her lütuf Allah-u Teala tarafından nasip olan lütufları kendi çabasının neticesi saymayın. Aksine her ilerlemeden sonra zannedin ki ben bir şey yapmadım. Eğer bu madde doğarsa o zaman ilerleme olur. Yoksa o nutfe gibi ki rahime girerek tam olarak beslenmez ve birkaç hafta sonra zayi gider. Bizim amelimiz dahi Allah-u Teala'nın lütfunu gelip geçici cezbettikten sonra kötü bir amelden dolayı zayi gidebilir. Yaramaz olarak. Onun için söylediğim gibi sonucumuza dikkat etmemiz lazım ki Allah-u Teala'nın lütfuyla onun rahim oluşunu cezbederek bizim her amelimizle öyle bir çocuk doğsun ki her bakımdan tam olsun o çocuk. Öyle insanlara girerim. İnsanlardan sayılalım ki onlar ibadete ilerledikçe onların acizleri ve kibarlıkları dahi çoğalır. Eğer Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
ki ibadetlerinin güzelliğini ve huşuğunu biz asla düşünemeyiz. Der ki ben dahi cennete Allah-u Teala'nın ancak Allah-u Teala'nın lütfuyla gideceğim. O zaman başkasının birisinin ameli nasıl onu amele götürebilir cennete? Yahut Allah kendisiyle razı olabilir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün bu sözlere rağmen ki Allah-u Teala kendisine garanti vermişti ve o dünyayı ıslah edecekti. Bunun için gelmişti ve onun ameli gibi ki başkasının hiç kimsenin ameli olamaz. O dahi kendi huşuğunu öyle çoğaltıyor. Nafilede asla hissi dahi olmuyor ki benim ellerim, benim ayaklarım su topladı. Allah-u Teala'nın lütfunu cezbetmek için durmadan acizlik ve Allah-u Teala'nın korkusudur ki her bir insan onu gözlerinin önünde bulundurmalı. Her gerçek mümin için gereklidir ki onun namaza girmek ve namazı bitirmek ile fark olsun. Eğer namaza girmeden önce içinde bir bencillik yahut kibir var idiyse de namaz bitirince onun kalbi bunlardan temiz olmalı. Aynı şekilde diğer ibadetler vardır. Her ibadetin sonu onun kibrinin sonu olmalı. Ve kibarlığı benimsemesi, günlük işlerinde dahi Allah-u Teala'nın rızası uğruna kalbinde bir aciz durumu söz konusu olmalı. İbadetlerimiz bizi eğdiren olsunlar ki Allah-u Teala'nın rahim oluşu onu daima taze ve sağlıklı ve meyve versin ve besleyen olursun. Her gün bizim zaaflarımıza görerek Allah-u Teala'nın lütfunu çoğaltan bizi yapsın. Allah-u Teala bize daima istiğfar eyleyen kılsın. Bizim her hayırımız eğer Allah-u Teala'nın gözünde hayır ise Allah-u Teala'nın rızasını elde edenin bir vasıtası olsun. Aramızdan her birimiz öyle insanlara girelim ki onlar Allah-u Teala'nın gözünde felaha ulaşanlar olurlar. Allah-u Teala bizi de onlara girmeyi nasip etsin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر